Aprangsi kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tami nilihin pen 49 mate plikebra sir cap Karbi Youth Festival KARDOM nalitumhan kadukawe fans tami nangpajir iglo KARDOM lapen pinita nili nalitum afan VORENG AWARSAI APHUTHAK labangso video long nangthan pachini pon ikpo lapen nalitum jongsi labangso YouTube channel kelang pen jongsi ning sam lapen nalitum labangso YouTube channel long pen video kelang pen ing sonsonia kam chun iglo pulote labangso YouTube channel kaching hon pen subscribe ikon lapen adu hes tame belar jan theklangi hodak tame nalitum berponik dianon lapen video talang misen pulote nalitum share ikon lapen like comment labang ting ni pin pen nalitum pi ikon tangti pini labangso VORENG AWARSAI APHUTHAK le klarda kalam pen jithan pononang mate lang pononang Putan nili nalitum handang nang than pachini pon ikpo lapen ST Dominic Seversi BSE School 5km dipu mate labangso ST Dominic School pen ahin pen stame dak VORENG AWARSAI paklang pon iklo VORENG AWARSAI bangkela bangke teacher VORENG AWARSAI lapen apu semen pen qualification nili dak nalitum handang than pachini pon ikpo lapen apu semen bangla hello TGT graduation with B8 ki untang abang phu mate abang phidang po mathematics lapen hindi lapen science subject phan lapen PRT graduation with the B8 mate DL8 ki untang abang phu mate abang phidang po labang so subject than ning labang ke mathematics hindi lapen science lapen apu thoda ing si de tulang kindergarten teacher mate da labangso post long ta education qualification bange graduation with Montessori lan ki untang nang po lapen interested jong sening kehang candidate mate abang phi do pul nanitum application ka submit ning labang ke photo lapen document sai hui nalitum certificate hapta ing siang bong pen labangso school long thondam nang pola pen nalitum na email address dak thek pon long iki email st domain cb csb dak lason ke tok dola email bang nalitum thek long po labang sodims nalitum na documents lapen photo hai hui nalitum send ik nang po lapen mobile number do nalitum labang sum mobile number long call pen stamen nalitum detail salam arju ik tame lapen salary bang ke non dak mention pon pe salary bang kon ani ki pi la bang ke dak mention pon pe la sinang litum la screen long ke thek pon long number along call ik pe nang litum details bang ke jong se apply do ning hang pol nang litum la bang so dim humri ik tame la pen documents ke sending bang nang litum la email pen se senang pol la bang so email id along la bang so email id nang litum thek pon long pol screen along la bang so dim nang litum send ik nang po lapen la ancho lodak kadoka wepen dak pus bang ke thom ando lapen ning kehang abang phi tum nalitum try dun iktame lapen jog dun iktame pininili pathiek pen labang so VORENG AWARSAI bang ke la ancho lo labang so puthak bang ke lase nalitum labang so video ke lang pen jong sening sample te labang so YouTube channel kachingon pen subscribe ikon lapen adu hes tame bela jan thekloing hadak tame nalitum berek denon lapen video lang mesen pul share ikon lapen mesen na comment nalitum pi ikon tangte pinia video long bangla ansi kangton iglo pena puthot kapreka video long chitong tunang domi thakme kadokawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do on panstame nilhin pen KARDOM